Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, di video kali ini kami akan membahas tentang aplikasi diferensial dalam teknik mesin. Perkenalkan, nama saya Wahyu Pratama, NIM 19067075. Nama saya Taufik Uci, NIM 19067073. Dan saya Rahman Hidayat, NIM 19067071. Baiklah, untuk langsung saja kita masuk ke videonya berikut ini. Baiklah. Soal yang pertama yaitu tentang aplikasi diferensial dalam teknik mesin seperti pada layar di samping ini. Soalnya adalah sebuah partikel bergerak menurut garis lurus di mana jalan yang ditempuh dinyatakan dengan persamaan Y sama dengan 5T pangkat 4 ditambah 4T pangkat 3 ditambah 3T pangkat 2 dikurang 8. Di sini kita mendapat tiga pertanyaan. Yang pertama yaitu tentukan besar kecepatan untuk T sama dengan 2. Yang kedua, tentukan besar percepatan untuk T sama dengan 2. Dan yang ketiga, tentukan berapa waktu panjang lintasan untuk T sama dengan 2 sekon. Jadi teman-teman, apabila kita ketemu soal seperti di samping ini, kita bisa selesaikan dengan cara video berikut ini. Yang pertama, untuk mencari kecepatannya, persamaannya Y sama dengan 5T pangkat 4 ditambah 4T pangkat 3 ditambah 3T pangkat 2 dikurang 8. Untuk T nya sama dengan 2 bisa kita cari dengan cara di sini kan persamaannya Y, jadi DY sama dengan diturunkan dari persamaan di atas 5T pangkat 4 diturunkan menjadi 20T pangkat 3 ditambah 12T pangkat 2 ditambah 6T. Selanjutnya untuk kecepatan rumusnya V T sama dengan 20T pangkat 3 ditambah 12T pangkat 2 ditambah 6T. Kita ganti T nya dengan 2. V 2 sama dengan 20 dikali 2 di pangkat 3 ditambah 12 dikali 2 di pangkat 2 ditambah 6 dikali 2. 20 dikali 2 pangkat 3 160 ditambah 12 dikali 2 pangkat 2 48 ditambah 6 kali 2 12. Jadi hasil ini dijumlahkan semuanya berjumlah 220 meter per sekon. Oke, yang kedua, untuk mencari percepatannya jika T diketahui 2. Langkah pertama, rumus simbol dari percepatan adalah A sama dengan, karena persamaannya Y jadi DY per DT. DY, jadi DY yang ini tadi, yang DY ini kita tulis jadi 20 T pangkat 3 ditambah 12 T pangkat 2 ditambah 6T. Jadi DY ini kita turunkan lagi karena percepatan ini adalah turunan dari kecepatan, menjadi 60 T pangkat 2 ditambah 24 T ditambah 6. Selanjutnya kita masukkan karena T nya diketahui tadi sama dengan 2, jadi A T sama dengan 60 T pangkat 2 ditambah 24 T ditambah 6. A 2 sama dengan 60 dikali 2 pangkat 2 ditambah 24 dikali 2 ditambah 6. 60 dikali 2 pangkat 2 240 ditambah 24 kali 2 48 ditambah 6
Jika dijumlahkan semuanya 294 meter per sekon kuadrat. Soal yang ketiga yaitu tentukan berapa panjang waktu lintasan jika T sama dengan 2 sekon. Kita masukkan persamaan yang pada awalnya yaitu Y sama dengan 5T pangkat 4 ditambah 4T pangkat 3 ditambah 3T pangkat 2 dikurang 8. Tadi kan jika T nya 2 sekon, kita langsungkan ganti T nya menjadi 2 yaitu Y sama dengan 2 sama dengan 5 ganti T nya jadi 2 yaitu 2 pangkat 4 tambah 4 dikali 2 pangkat 3 ditambah 3 dikali 2 pangkat 2 dikurang 8. 5 dikali 2 pangkat 4 80 ditambah 4 dikali 2 pangkat 3 32 ditambah 3 kali 2 pangkat 2 12 dikurang 8. Jadi hasil akhirnya 80 ditambah 32 tambah 12 kurang 8 116. Oke, baiklah teman-teman, begitulah kira-kira caranya untuk menyelesaikan pembahasan dari soal aplikasi diferensial dalam teknik mesin. Jika teman-teman ada saran dan jika teman-teman ada kritik, silahkan berkomentar di kolom komentar di bawah. Di soal kedua adalah tentang aplikasi turunan dalam keadaan stasioner, yaitu sebuah bak penampung bram pada mesin bubut tanpa tutup dengan alas berbentuk persegi dan jumlah luas keempat dinding dan alasnya 27 meter kuadrat. Maka yang ditanya adalah volume bak terbesar atau maksimum diperoleh jika luas alasnya titik-titik meter kuadrat. Maksud dari soalnya adalah berapa luas alasnya jika keadaan volume maksimum. Dan bisa disaksikan langkah pengerjaannya di video berikut. Pada pembahasan soal nomor 2 ini, saya akan menjelaskan tentang aplikasi turunan dalam keadaan stasioner. Maka terlebih dahulu saya akan menggambarkan bak penampungan bram berbentuk persegi. Maka hasilnya kurang lebih seperti ini. Dari soal tersebut, kita akan mencari luas alasnya. Maka langkah pertama yaitu kita buat persamaan dari keterangan soal. Sebelum saya buat, maka saya akan berumpama rusuk X, panjang dan lebar, dan tinggi T. Maka didapat 4XT ditambah X kuadrat sama dengan 27. Kemudian kita akan membuat rumus volume bak, yaitu X kuadrat T atau V sama dengan X kuadrat T. Di sini kita akan mengubah yang mana masih 2 variabel menjadi 1 variabel, yaitu dengan melalui persamaan di atas menjadi 4XT sama dengan 27 dikurang X pangkat 2 menjadi T sama dengan 27 dikurang X pangkat 2 per 4X.
Maka langkah selanjutnya kita masukkan kepada rumus tersebut, yaitu V sama dengan X pangkat 2 buka kurung 27 dikurang X pangkat 2 tutup kurung per 4X. Maka kita kalikan kedua X dengan tutup kurung menjadi V sama dengan 27 per 4X dikurang 1 per 4 X pangkat 3. Maka langkah selanjutnya adalah kita membuat keadaan stasioner, yaitu dengan membuat V aksen sama dengan 0, yang mana V adalah turunan dari V aksen sama dengan 27 per 4 dikurang 3 per 4 X pangkat 2 sama dengan 0. Untuk mendapatkan hasil yang sederhana, maka dikalikan dengan 3 maksudnya 4 per 3. Maka diperolehlah hasilnya 9 dikurang X pangkat 2 sama dengan 0. Dalam pertanyaannya, yaitu luas alasnya, maka kita pindah ruaskan, yaitu X pangkat 2 sama dengan 9. Maka diperolehlah luas alasnya 9 meter kuadrat. Demikianlah hasil pengerjaan soal nomor 2. Jika terdapat kesalahan atau perbedaan cara pengerjaannya, silahkan tambahkan pada kolom komentar di bawah ini. Baiklah, saya akan melanjutkan soal nomor 3. Soalnya yaitu seorang pekerja ingin membuat sebuah balok yang alasnya persegi sama sisi. Bahan yang tersedia untuk membuat balok hanya 54 meter kuadrat. Andaikan semua bahan habis digunakan, berapa volume maksimum yang akan didapat? Baiklah, berikut video pembahasannya. Langkah pertama yaitu buat gambar balok. Sama sisi, lalu ini P, ini L, ini T. Lalu kita cari rumus luas. Luas yaitu sama dengan 2PL tambah 2LT tambah 2PT. Jika balok sama dengan sama sisi, yaitu P sama dengan L. Lalu 2L kuadrat tambah 2LT tambah 2LT. Jadi 2L kuadrat tambah 4LT. Lalu kita masukkan luasnya dalam soal, yaitu 54 meter kuadrat sama dengan 2L kuadrat tambah 4LT. Lalu kita pindah ruaskan 54 kurang L 2L kuadrat sama dengan T per 4L. Maka kita dapat T. Lalu kita masukkan rumus volume. Volume yaitu P kali L kali T. P sama dengan L, jadi L kuadrat kali T. Lalu masukkan T
ke dalam rumus volume, itu sama dengan L kuadrat dikali 54 kurang 2L kuadrat per 4L sama dengan L ini bisa dibagi jadi tinggal L, jadi dikali L kali 54L, L kali 2L kuadrat jadi 2L pangkat 3 per 4. Lalu kita cari titik kritisnya. Titik kritis yaitu V aksen sama dengan 0. V aksen sama dengan 54 dikurang 6L kuadrat. Jadi V aksen sama dengan 0 yaitu 54 kurang 6L kuadrat sama dengan 0. Di 6L kuadrat sama dengan 54. L kuadrat sama dengan 54 bagi 6 sama dengan 9. L sama dengan akar dari 9 itu sama dengan 3. Lalu kita masukkan, sudah dapat L, lalu kita masukkan ke rumus T. Rumus T yang tadi ini, yaitu T sama dengan 54 kurang 2L kuadrat per 4L sama dengan 54 kurang 2 L nya 3 kuadrat per 4 kali L nya 3 D sama dengan 54 dikurang 3 kuadrat 9 kali 2 18 per 4 kali 3 12, jadi sama dengan 54 kurang 18 per 12, di sama dengan 3. Lalu kita masukkan rumus, sudah dapat L dan T, lalu kita masukkan rumus volume. Rumus volume yaitu L kuadrat kali T. L nya yaitu 3 kali 3, T nya 3, jadi 3 kali 3 9 kali 3 27 meter pangkat 3. Itulah hasil pembahasan soal nomor 3 dari saya. Sekian, terima kasih. Itulah teman-teman, sekian video dari kami. Dan jika ada kritik dan saran, dekat like, komen, dan subscribe video ini.